Bana no yurmine. Hakko e muñño nani. Yo Allah no yurmi Allah ko. Kala ko waɗi on yo Allah no ɗon. E muñño. No yurmi e way. Hay wi ko yurmi. Ɓe hawri ɗo e suka an on. Hanki jemma. O soodoy ɗo ko ñaama. O ari tawi la waali ko suudu. O noddi la wo mi yaltu men ñaama. Mi yalti mi ari men ñaami, ka men gaynata ɗon o immi. O sooɗi yaa o gayni o yaltoy ko ɓaa kuuru. Won ɗon seeɗa tun, mi nani non ɓe sooƴa ko tarawo. Mi yahi, min mi yaw mi ɗaɓɓitoya ɓe, ɓay mi yiyaali ɗo gooto e maɓɓe. Mi jippoyi ley to, mi tawi miñan makko no ɗowtunoo goreeɓe makko. Mo artude men fotti non. Min yo feƴƴu men yaha ko suudu. Men fokkiti tun argol on tuma o inni wo mi koto makko no ley ton. Mi yiltiti non yaangol koto makko. Ko mi yiltiti ton mi jokkiti mo. Mi hendaaki mo. Ko mi artata ɗon non, pick-up wal soori ngal tawi ari. Men fow non gitti. Ka fow gittunoo non ari jaka ɓe feƴƴu ɗo tun ɓe hawri e makko ley ga. Ɓe yaaɓi mo. On huɓɓiti non ko pick-up soori, ko façon pick-up soori honɗum, ko police ka, ko militaire ɗon huɓɓiti? Mi humpitaaki e fuy ɓay mi yiyaano nga, men nano tun to magga on tigi dogi. Yeru sukaaɓe wonnooɓe ɗon ɓe ko humpiti ko honno ɓe yewti on façon noone soori ko? Hay gooto maɓɓe, mi yewtidaali hay gooto maɓɓe, ɓe wiilan ko oto hombo e maɓɓe. Hari ko manifestation wonno waɗde si ɓen soori ɓe ɗon ari ka, hari ko honɗum wonno waɗde ɓay wiinani hari on nani no sooƴa? Aha, ɗo mi nani tun no sooƴa, mi yalti mi yehi, min mi yahan paykoy an koy. Ka mi yehi non mi ɗaɓɓitoyi mo, mi haynii mo tawi mi ɓadondiraali e makko. Min non yo mi artu ko suudu ga. Ka mi artata ɗon non, pick-up wal ngal ari non fow dogi. Ka fow non dogunoo ɗon jaka ɓe pompi gaz. Ka fow dogata ɗon non jaka ɓe tappi mo. Suka mo bonno o wiyetee? Ko Alhaji Mamudu. Ko duuɓi jelu o mari? O mari 22 ans. Hari o jannganoono ka o golle? Mo mari nawnaare gila ko wonnoo boobo. Nawnaare épilepsie on. Ka ɗun nanngunoo mo ko wonnoo boobo mo, no o janita non no kanko accitaali mo. O janita non no sukkirde non e makko. On tigi tawi ɗaɓɓi lekki ɓale, lekki labtaani, jindi yaarunki jooni ko compriméje ɗen mi woni e jonde mo. Ko toujours lan jonde mo compriméje ɗen, ko toujours tawi o yanay. Ko ɗun ka o yahi woo mi iwtira e ɓaawo makko fii to o yahu o hokkondiroya e goɗɗo, maa goɗɗo hawra e makko. Kono nde ñande hanki mi jokkitu mo tun, jakaari ko mo balɗe mun lanni. Ɓe hawri e makko. Ɓayno ɓe hawri e makko, mi ɓeyni o goɗɗo waraama. Min non mi yiltotoyo mi ndaaroya ko hombo ɓe hawri e mum. Ka mi yiltotoo ɗon non mi fotti non jaka miñan makko dogiino ƴeewoy. O tawi ko koto makko, o ari o inni lawo ko koto makko wara. Wo ɓe wari koto makko. Ko saa'i hombo ɗum waɗi? Ɗum ko entre 23 heures, 0 heure. Fure on ko honto, no juuɗe laamu ka, no ka ɗon naɓi ka labtaani ka ko? Ɗum ɗon ko junngo hono sooriiɓe arɓe wari ɓe mo ɓen, ko ɓen ɗon kadi ari ƴetti fure on. Ɓay sukaaɓe garduno ɗon haa ɓay innaama ta sukaaɓe ɓen yahan, ta fure on yahane haa autorité on annda fii mum, kamɓe ɓe kipa. Kono ko ɗon wona haa e entre 4 heures, 5 heures, ko ɗon sooriiɓe ɓen kadi ari. Ɓe groupe wi, ɓe ari ɓe pompi gaz, ɓe felli. Non fow dogi. Ɓe ƴetti fure on, ɓe yaadi e mum. Onon ɓen woni musidal ngal ga, on yiido e kamɓe sooriiɓe ɓen ma ardiiɓe ɓen fii anndugol ko honno woniri waɗugol tefoore nde? Ɗo mi humpitaaki si ɓe yehi, ɓe yiidi e maɓɓe. Ɓay min e gooto men yewtidaali si ɓe yehi, ɓe yiidi. Ɓe tefoyi ko honto woni. Aray non ɓe ndaarde. Ɓe tefude ko honto woniri. Jooni onon musidal ngal ga ko ma onon ɓen wonɓe ko honɗum woni ko faalaɗon ko jooni to on suka mo on surro mo ka on faalata yo tefooreeji waɗe annde tigi tigi ko honno woniri, annde ko homɓe waɗi ɗum si to foti. Jooni min ko mi tori wa on ɗo naɓuɓe mo ɓen, ko ɓe arti fure on men wattina mo. Ɓay hay waɗa ɗo tefoore, goonga kan yaltata. Ko ɓe tefuɗo haa wonoya zéro. Ko mi tori ƴettuɓe fure on, ko ɓe arti mo, ɓe jonnita men, men wattina mo. Kamɓe waruɓe maɓɓe ɓen no hakkunde maɓɓe e Alla. Kamɓe Alla ɓe ñaawidoya ɗon, on di jonni Alla.